nk'ubu bishize tukaja mu ijuru tugasanga ivyaha vyose twari tuvyemerewe nta caca ari kibaho ku isi nigiki wumva wo kwicuza kuba utakoze kuba ntagikoze cyo no kwicuza This is Homewood TV together can move our entertainment twese turashobora gushikana entertainment yacu kure tuvuga ati kundi ivyiwacu teze imbere ivyiwacu dushigikira ivyiwacu twariyemeje kurondera abakinyi b'amareresi aho baherereye hose tukaba dutanguye kubamenyesha interview zabo n'amakuru yabo ivyo bakora iyo bageze n'icyatumye bamwe bagenda bahagarika mu gihe twabona yuko abakinyi b'amareresi bari batanguye akazi uyu munsi twagendeye mu kinyi w'amareresi akomeye cyane n'umubogale Muripfuza kumenya ninde icyambere na mbere banze kure subscribe kugira ubandanye ubona amakuru yacu ntiwibagire kugira notification kugira umwanya n'umwanya twashize ko video uzoshobore kubona amakuru yacu uyu munsi rero twagendeye mu rugo rw'umukinyi w'amareresi nituzi neza kari mu rugiwe araza kubitubwira neza so welcome amakuru y'imisi ni impore cyane kabisa murakomeye turashima akazi nakanyu ku mazina yanje nitwa niyo nkuru y'inyasi ariko amazina yo sanzwe nkinako ni King SEKOSEKO basanzwe banyimenyereye muri FARAJA GROUP ya narimenyeye SEKOSEKO uraza kudusigura SEKOSEKO niki kwanza iryo zina ryavuye ni kirundi ni giki SEKOSEKO aho ryavuye nari sanzwe ndiko ndakina sketch rero nariko ndakina mu Giswahili kwera ibintu by'indimi tutahuje sanga aho kuvuga ati nasanze bariko bakona cheka nikasema nilikutana bakona seka sasa bagafika na geuza wakaita SEKOSEKO SEKOSEKO umva jari vuye mu kirimi cy'Igiswahili kubera twarahuje urabona abantu twavukiye ari iwacu ku gatumba n'ingorane mwamaze kuvyumva bakunzi ba Homewood TV turi kumwe n'umukinyi w'amaresi yitwa SEKOSEKO muramubona n'umuboga arakomeye cyane arakunda n'igihugu cy'u Burundi ni drapo nayisiga inyuma tukaba tugira twumva amakuru yiwe SEKOSEKO watanguye akazi ko gukina filme ryari igihe nabitangura ubwa mbere ndabigiyemwo byarangoye kuko ntivyari vyoroshe urabona ibintu bigiyemo mu bishobonye hari uwundi muntu umugenzi wawe barimwo ugashaka kubijamwo ico gihe ngiyeyo narashitseyo bwa mbere shitse muri FARAJA GROUP ntivyoroshe kuko narisanzwe ntakijijwe ico gihe hanyuma wararongoye programme mbari ati mwodufasha mu gasenga bire mu munsi byarangoye nca ndasubira inyuma uwo munsi subira inyuma sinasubiye gusubirayo hari muri 2011 Chavuga ati hajya hano nagiye nkubakambara nsengeshe nanje ibintu byo gusenga ntibyari mu marasi wanje ntibyari bindimwo kuko sinabona ibyo ngiyemo kara nkagakuku gufata gakuku ariko mu nyuma 2014 nari mvuye Dar es Salaam nari mu bintu byo gukina numva biranjemo rero cangenda ndavyumvisemo ikintu kitakuje umuntu ushobora kuja kugikora cyasanga rero byanjemwo hama ndabigiyemo numva ndabibayemo hanyuma birashoboka muri 2015 ndashobora no gukinira resi niswe 12 Mars ndayikinira muri FARAJA GROUP numva bindimwo ndabiryohererewe yego ya SEKOSEKO uvuze ko kina mu mugwi FARAJA GROUP ni filme zinga amaze gukina nijya gusa 12 Mars 13 Mars 12 Mars ya tubwire kubera kibaye 12 Mars impamvu bayise 12 Mars iyo resi ya mbere nakinye nuko iyo tariki habaye ikintu cisezerano ku actrice twako turakinana harabayeho kubandanya ijya filme ko twabonye igice ca mbere ibindi vyagenze gute igice ca mbere carasohotse ubwa mbere turagira lancement igice ca mbere hama turasura turagira igice ca kabiri kuri hajya kuri OPD no twagire lancement igice ca kabiri ego mu nyuma twarashoboye gukina izindi andi mafilme hariho ingaruka twakinanye na Bahati Bukuku naho narabonetsemwe mwe naho nari agitere principal mugana honye nashoye kwikinamwo nubu nibindi biracariko biraza byinshi muzoyibona okay muba mujejwe iki mugwi FARAJA GROUP muri FARAJA GROUP nari umurongozi mu bajejwe kwakira abantu bashasha bari baje muri FARAJA GROUP mu mugwi dufate kome nka protocole muri FARAJA GROUP ajeje kwakira n'abantu urumana abantu binjira SEKOSEKO tubwiye ko kina muri FARAJA GROUP iyo tuko tumva FARAJA GROUP umenga
haje y'abantu babakizwa gusa eske muri FARAJA group nawe wozi mu mizirima barashaka kukwakira FARAJA group no mugwira Kristo usanzwe urimo abantu bakijijwe ariko urimo ama eglise atandukanye se eglise imwe na ama eglise atandukanye avuye mu mihinga itandukanye muga gusa mizirimani ntayo ndabona mu mizirimani gusa aje nimwe mwankira aje urumva cha yemera kuba umukristo aje gusa kugira azarakina oya numugwira Kristo kuko abamizimani nabo abamizimurazi ko basanze batemera nk'ibintu by'abakristo usanga atabarimo muri uwo mugwi wacu. Okay, SEKOSEKO tugaruke gato wavuze ko ukina filme ariko kandi umengura kina na comedy twarigeze kubona comedy y'umuntu mwavuganye kuzokura ubwatsi ucumucira ubwatsi nyene burya tumenyereye kuba ari kutamenya ikirundi ufise ingorane yahe oya singorane fise kuko hari abantu benshi bakunda kwenda mu bintu by'ikirundi kuko twandikiraniye twari twaranditse ujya mu muntu sinamubeshe twaranditse ndamara ko nzo muri ubwatsi bwa ruguru tumumeje kuvyandika rero niho yaza kunyishuza hama kubera urabona ko abantu ba ruguru kesho uzosanga yanditse ngo nzomuriha ubwatsi bwa ruguru urumva ntibandika itongo ore yo kwandika itongo bakacandika ubwatsi urumva ibyo bintu bibiri ntibisa abakozi ba Homewood TV muravyumva muze muri iki kirundi kimeze neza ushaka kuvuga ikirundi ugasanga wiheze wavuze ibitari ivyo so SEKOSEKO ni yahe sene wumva wewe wigeze gukina ikakubangamira kavuga ati je naho ndayikinye yangoye canke nihuye nivyo niyumvira canke nuko nkora sene ikunda kungora canke iyo ndayikinye numva yongora hariho nk'isene yo kurira kurira vraiment nsanga umenga birangoye cyane nkumva kumenga ibyo bintu ndimwe ahubwo nibitahuritse Okay, SEKOSEKO niye wifuza ko filme ndundi yogera ku bwawe canke niki wumva aho ushaka gushikana filme ndundi filme ndundi mbona kuno yotera imbere aho nshaka ko yogera nuko twese nk'imigwi twohuriza ku kintu kimwe tukiyumva namwo kuko imigwi ahigereye ubu usanga bamwe babonye FARAJA group yakoze nk'ikintu kizima canke inde equipe yakoze ikintu kizima wa wundi ari mu wundi mugwi acashaka gukora nawe ngo abarushe mu gihe twoterana intege tukaja hamwe kuko iyo muri ko muratura ikintu kiremereye uri umwe kiba kikuremeye cyane ariko mu gihe hamwe muri benshi mugira inguvu yo kugiterura ugasanga kigize uburemere buke murumva mwagicanganiye muragiteruye uburemere bwacu burahera rero mbona ko twokorera tukaja mu mugwi imwe tugakora ari nk'umukinyi kanaka bamwifuza muri uno mugwi nkabona ko bijya bintu byo kwikumira ngo yango ndushaka kumubaha kubera atari muri uwo mugwi wanyu ariko magitere cyangwa magitrice bamushimye bakamutiza undi mugwi ukamukoresha mu gihe wamushimye niho mbona ko ubucuti muri filme ndundi byo bimeze neza kandi ikindi kintu tubura jewe nimba nkinye filme shaka kuba umustar nkaca ngomba kwerekana ko n'umustar ariko hari aho uburi kuri yica muri wewe kuko ni wowe umustar wa cyane hari abandi bagutanguriye imbere badutanguriye imbere ahubwo rero ubanza kwicisha bugufi ahubwo ukarondera wa wundi nawe ubona ko ashoboye mukabanza mukaja hamwe kuko ngo imitwe ikora ikoranye niko barundi bavuga sinzi kirundi kiza kingora buke bwabo yego Inyase ni yahe filme yo mu Burundi atari yo muri FARAJA group wo buzi canke waravye amafilme maze kuraba naravye za Mugisha ndaravye za Karori nizi wanyu umuntu ndazibona kenshi gusa sinzi gusa ari umutama ndyohe vraiment ko navyigengejemo sinzi izina giwe sinajye nibuka kuko ndakunda kwibagira cyane yakinye filme ya gute yakinye scene imeze gute ariko akina scene ari ruguru ahura n'umukobwa ukumenga aramugaye bivanye n'ukuntu yari yimereye ofete yabibaye mu vyiwe kuba mu buzima bwa ruguru narumvise umenga birangyoheye cyane kuko naje ndabikunda kwikinira buri ahantu ha ruguru nka twige twivukira ari ruguru iwacu urayibona vraiment byarangiye muga nuko iyo filme ndayibagiye gato nuko ntayibuka tugaruke gato ku buzima bwa SEKOSEKO SEKOSEKO n'umusore canke arubatse oya sindubaka kuko sindi umufundi niko ndakuvuga sindubaka kuko sindi umufundi Nicha kirundi nakubwiye kirundi kiragoye watanze ubwasi kandi sibwo mwari mwavuganye so ndakubajije ko kubaka inzu nakubajije ko wowe ufise umuryango wowe ufise umufasha
umuryango ndawufise wa papa na mama ariko umufasha na akukurongora wowe urarongora mariage mugabo imbere ni heza ndashobora kuzobikora. Okay, SEKOSEKO yifuza umukobwa ameze gute? Uwo nifuza namaze kumuronka kuko nabonye ahujije nivyo nashaka. Okay, SEKOSEKO umugwi wanyu FARAJA GROUP mu gihe hoze ubundi mugwi dushaka ko dukina na filme turi migwi ibiri, uyu mugwi wacu n'umugwi wa FARAJA GROUP mwomwemerera? Mu gihe haciye mu burongozi bakavugana n'abarongozi hari abadutwara natwe abarepresenta bakabivugana neza twe batubariye nta kibazo na kimwe dufise. Okay, SEKOSEKO tugaruke gato ku rwego rw'igihugu, ni giki wosaba gushikiranganje bw'imico kama dukukira muri ibi bintu byacu bya filme? Nuko natwe bodufasha urabona nka kujya kwa dufate football agenda yikunda barafise ahantu uzumva federation yabo irahari, natwe nuko twogira ahantu tuvuga ati dushikiye n'ikibazo turagenda hantu bakadutunganiriza kandi tukaba dufise tuvuga ati je narose sponsor kuja hanze nka kujya kuntu usanga abajwere bavuga ati bagiye gukina na equipe kanaka barundi babimenye, natwe tukazoza turaja aho hantu tuvuga ati ndumukinyi wa filme bimeze kunuko. Ego ndumva ni byiza cyane. Ikindi naco SEKOSEKO tubabaze ku buzima bwanyu bwa mwisi yose musanzwe mukora iki? Ku buzima bwacu bwa misi yose nta kazi dufise atari uko dusanzwe dukunda ibintu bya filme. SEKOSEKO yarize? Ego narize. Mwizi biki nimba atari banga? Sibanga nize electromechanique sanzwe ndi no mufundi sanzwe ndi umushoferi umva ko ari ibintu bijanye byo byose. Mugapfa n'umufundi wo kubaka. Tubita abafundi niko twabyita. Birashoboka muri filme byose birashoboka, urashaka umufundi ugakina na filme byose birakunda, bisaba ubwenge gusa no mu mutwe. SEKOSEKO ni giki wumva wobwira abantu bataratahura filme babona abaje muri filme bakabihindi ntumbero guta umwanya ntacyo bimaze naho bizobashikana n'ubuhumbu, wewe ubabwira iki? Icambere notangura ni nk'impanuro nobaha. Hari abantu baja mu bintu bya filme ugasanga bo babwiyemo kugira ngo jewe nzomumenye canke nakazomumenye kugira amenyekane, ariko filme na hantu hari ibintu byiza, hariho impanuro nziza ukura mu bintu bya filme. Hari impanuro kuko hari abenshi babonye ugiye mu kintu bacavuga ati ujya agiye mu bintu by'ubuhumbu, nta buhumbu burimo muri filme. Muri filme harimo impanuro zubaka ugasanga ningo zasambutse zasubije hamwe kubera bivuye muri ya filme kanaka babona. Rero nohimiriza ababijamwo atavyo boyumvamwo, abo bantu vraiment usanga bigoye, ariko kuja mu kintu ari kuciyumvamwo ni ibintu bimeze neza cyane, nta bundi buzima umuntu yobamwo, nibwo buzima buryoshe kubamwo. Ego so tugeze mu mwanya mwiza rero tugira tu refreshing ubwenge kadogo. Turakubaza akabazo gato muri Homewood TV niko dukora, turakubaza akabazo gato tukumva ko kishura. SEKOSEKO nk'ubu bishise tukaja mu ijuru tugasanga ivyaha byose twari tuvyemerewe nta caca ari kibaho ku isi, ni giki wumva wo kwicuza kuba utakoze? Kuba ntagikoze cyo no kwicuza. Ngira nuko no kwicuza kuba ntariye cyane. Bishoboke kukunda kujya. Okay. Bivana no kuvyiyumvira. Oya, bivana no ndavyiyumvira. Muranumva yuko ngo kujya cyane ugahaga ari cyaha. Okay, turiko tuvuga muri bijya byahatuzi bisanzwe bihari. Arumva nico naniza kizi kubera numva ngo ni cyaha wariye cyane ugahaga kumva imishari mu nda yaba imishari. Okay, SEKOSEKO akajambo kagasunika rugi kuko ijambo rya nyuma ntiribaho, akajambo kagasunika rugi wobwira abakunzi ba Homewood TV n'abakunzi ba Mareresi Ndundi. Abakunzi ba Homewood TV no babarira yuko ndabashimiye cyane kubona mwasanze aho ndi ku Gasago, hanyuma Imana ibahezagire nundi munsi muzogaruke. Nkabashimiye n'abakunzi banyu bashishikare bagira subscribe kuri TV yanyu, hanyuma bikishishikare bigenda neza bitera imbere n'abandi muze maronde nko mwandondeye. SEKOSEKO tugushimire cyane kuri no mwanya waduhaye kuganira nawe. Nanjye ndabashimiye. Urakoze cyane.